Akhirnya datang kembali, anugerah indah yang dirindu dalam sanubari hati. Nikmat terbesar yang pernah diberikan kepadaku yang hina ini. Aku tahu, ini bentuk cintamu yang tak hentinya mengalir untukku. Betapa besarnya kasih sayangmu, mempertemukanku dengan bulan penuh cahaya sekali lagi. Wahai yang maha kasih, izinkan aku untuk mensucikan hati yang pekat akan dosa. Izinkan aku untuk membenahi diri dari buayan hilaf yang tak henti menggoda. Dalam satu tahun perjalanan yang aku arungi, begitu derasnya hilaf yang menghanyutkanku pada kubangan dosa. Beribu langkah yang kutapaki hanya semakin menjauh dari kata syukur atas nikmat yang kau beri. Aku terlalu terlena tanpa ibadah meski nikmat sehat begitu lekatnya pada tubuhku. Lalai dan malas sangatlah erat pada jiwaku di dalam nikmat waktu luang yang engkau limpahkan padaku. Aku terlalu kotor untuk bulanmu yang suci. Aku terlalu hina untuk bulanmu yang agung. Namun izinkan aku yang kotor dan hina ini untuk bertemu kembali dengan bulan ampunanmu. Di bulan ini, aku memohonkan ampun padamu yang maha kasih. Aku mohonkan lindungan dari godaan yang membuatku lalai. Wahai Zat yang maha mencinta, kuatkanlah iman dan hati agar selalu tetap dalam keesaanmu. Jadikanlah setiap kidung nafasku sebagai zikir pengingat kebesaran nikmatmu. Dan tegakkan langkahku untuk tetap kokoh di jalan menuju surgamu. Aku ini lemah, rapuh dan tak berdaya, kala kesendirian lekat padaku. Maka dekatkanlah aku dengan sahabat yang selalu menemani pada pencarian jati diri. Wahai Zat yang maha penjaga, dekatkanlah aku bersama sahabat-sahabat yang selalu menuntun pada jalan keriduanmu, yang selalu menegurku saat lalai, yang menjagaku dari buaya nikmat yang sesat. Meski dalam keluh dan penuh dengan kata kesah, semoga jiwa ini tak pernah menyerah. Meski dalam peluh yang penuh dengan kata lelah, semoga perjuangan ini selalu dalam naunganillah. Semoga di bulan Ramadan ini adalah titik terbaikku untuk meraih ridho dan cintamu.